Gytid, i gyda gyda chi. Yn gytid. So, smart i gweud. Y cneifio, oedd hwnna gael fi lawr. A chymod gwybod i lle wneud e fyd, a jyst nath e ddim digwydd ar y dydd. A chymod, o'n i'n disgwyl e, ond... Sa'n teimlo fel fi wedi profi ni'n ar Fferm Ffactor, dwi. Mae lot o bwysau ar y cystadleuwyr. Falle so chi'n sylwi getre faint o bwysau sy'n a faint mor fe'n meddwl lot o bobl. Chymod, mae fe wedi bod yn brofiad na i gadw yn byth a chymod, wedi drwyo fe mas draw. Pob lwc i'r lleill nawr. Na, ni'n ymlaen o ddal y Carwyn, o'n i'n meddwl amdano fe fel ffrind da, chymod. Ond mae Carwyn tipyn ben iddo fe, fi'n credu anfantes fwyaf Carwyn oedd i hoed e, bod e chydig yn ifancach na gweddill o'n ni. Mae wedi mwynhau'r profiad fydd yn edrych nôl fe, a mi'n siŵr bydd e'n well person ar ôl fod yn rhan o gystadleuaeth Fferm Ffactor. Wedi gweithio chi, wy'n barod am bopeth sy'n mynd i roi ato i. So mi'n gwybod yna yng ngorau, y nod yw plesio'n hunan a'n rhain ffordd plesio beirniad. Sa'i ma i fwynhau y profiad, wy'n ma i ennill, a gobeithio gai dasg, lle fe ymlaen a dangos hunan a ddim cwmpa nôl i'r man le fes i yn y Diarddel le'n cael camu ymlaen. O'n i'n expectio tro yma, dwi'n gwir, ar ôl y tasg, y grŵp. O'n i'n expectio achos o'n i'n mynd yn dda iawn yn yr dasg, wedyn fydd yn arwain ar y grŵp felly, oedd o'n mond deg bod fi'n gael fy tynnu ymlaen, dwi'n gwir. Wedyn, ond Siôn bod Carwyn wedi mynd i. Nes i'n mwynhau cydweithio mewn grŵp yn y ddau dasg wetha. Mae'n rhoi tynnu pwysau off ti'n unigol a ti'n sgwrsio amdan y dasg a gael barn o'r all achos ti'n wastad yn iawn dy hun so mae'n helpu ti wneud penderfyniadau gwell dwi'n meddwl. Da ni'n wedi cael wsos da iawn ac dwi'n siŵr dyn am lot hynny rhwng fi a Carwyn ac deg gwirth chi. Carwyn dream fi saff o gollad mawr ar ei ôl de. Cheeky smile, ieuenctid na mae'n dod o rhywbeth ffres i ddyn ni de. Credur. Rhaid fi wneud lot gwell wrsos nesaf fydd yn amlwg dwi wedi gadael yr gêm a slipio yn bach ddim yn gofyn i ddod ar e-gêm fel ma'n dweud wrsos nesaf. Gai heno yma, yn dadra, crion ymhilo a ddoi nôl wrsos nesaf yn gryfach a well.